Kigin ni, February 14. Tuni a ding Jeremiah a lian 31, a neu 1 pan 4, a neu 7 pan 9. Keimah in nang kong it tawntung hi. Jeremiah a lian 31, a neu 3. A tawntungin Pasian itte. Khang hun sung bupah a minthang pen le a lamdang pen zaw lai ki-atte lakah laphuahsiam Ludwig van Beethoven gelh pen hi kha ding a, 1827 kum ama sih khitin kimu pan hi. Tua sungah khutlam tawh ki-at a, kong it tawntung, nang bek tawh cih bang danin lawp taktakna tawh kigelh laimalte tawh kidim hi. A khasiathuai khatah tua zawl lai pen kuama tung kikhak ngei lo a, a ngah ding cihte min zong kithei lo hi. Beethoven laikhak pen itna thu ah a lunggulh luatna a theihpihte in manpha sa hi. Eite in lungkimna kicingtak hong pia thei het lo mite nate le thu le late sungah itna cingtak i zong hi. Himah le tawmvei kimang itna sangin a lianzaw tham itna khat om a, tua pen mici teng a ding itna lianpi Pasian hong lahkhiat in ah, Pasian thuciamna tawh kizom ama minamte tungah a piak itna nam ahi hi. Jeremiah tungtawnin Pasian in, keimah in nang kong it tawntung a, tua ahih manin nang tungah kong thuman tawntung hi, ci hi. Pasian in hong it luat manin tawldamna le maipha ngahna tawh a kidim mailam hun khat le a kisiana khempeuh bawlhoih kik hun khat kamciam hong pia hi. Amaute in lehdo in thumang lo pahpah hi taleh, Pasian in ama kiangah a mite tungsak kik dingin kamciam pia veve hi. Hun sawtpi khit ciangin tua tawntung itna hang mahin Jesu in amah it kik ma nangawnin mawhneite ading sihna hong thuak hi. Eite pen itna i zon ding kisam lo a, i thalawh ding zong hi lo hi. A hang pen tawntung itna tawh hong ki-itsate i hi hi. Leitungah bang nam zangin itna zong na hiam? Nang tungah Pasian in tawntung itna hong bangci lah hiam? Kong it Pasian aw, tawntung itna tawh kei nong zon manin ka lungdam.